Wel, nos dda, croeso cynnes i chi yn un o'r arwydd Iesu Grist i'r oedfa hyn o mae gyda ni o dan ofal Emyr. Cofiwch bod y baned ar ôl roedfa a croeso chi muno yn un hynny. Mae Meirion, ni'n cofio amdano fe yn Emmanuel Gybalfa hyn o hefyd. Ni'n gweddio bydd Duw yn defnyddio y gair hyn o i ni. Fel ni'n sôn yn agosau ac felly ni yn ceisio casglu danteithion nadolig, mince pies a beth eraill ar gyfer y gwasanaethau gwahanol sydd gyda ni. Felly os ydych chi gofio dod ar rhai, os ydych chi digon caredig i wneud hynny dros y dyddiau'r wythnosau nesaf a rhoi nhw yn y gegin. Nes i'n gofio dweud bore yma, ond mae'n bwysig bod dim cnau yn y danteithion. Mae yna rai gyda'i lergedd ac felly mae'n bwysig bod ni'n osgoi unrhyw gnau yn y bwyd. Ac yn y nos Fawrth, bwriad yw, os chi'n gallu, yn dymuno bod yma, am 5 o'r gloch, mae'n gyfarfod i addurno yr adeilad ar gyfer y Nadolig. Hynny am 5 ac yna cyfle i gael bwyd gyda'n gilydd a cwrdd gweddi wedyn am 7:45. A mae yna, fel ni'n sôn bore yma, mae yna wafiadau fan hyn, Caerdydd, gyda holl fanylion, y gweithgareddau gwahanol dros mis Rhagfyr ar gyfer gwahodd pobl i ddod i roed fawn. Felly cofiwch am hynny, cymrwch rai am yna bosteri yma hefyd. Ddiolchgar i Lois am rhoi'r hynny at ei gilydd. Ac yna, fel yn dweud, cwrdd gweddi nos Fawrth, paned y sgwrs bore dydd Mercher, cyfle i drafod emyn ar-lein nos Iau. Amser paned fan hyn bore dy Gwener, y clybiau gyda'r nos, ac yna Sadwrn nesaf, cofiwch, mae yna frecwas dynion. Mwy na thebyg yn yr Holy Bush, fel ni fel arfer, yn neud, ond wneith hwnna gael ei gadarnhau, ac am 9 o'r gloch mae'r cyfarfod hwnnw. Nes i ddim goeddi bore yma, oedd angen i fi. Y sil nesaf yw'n tro ni i fod yn y tabernacl yn y dre, yn helpu gyda'r gwaith fyna, gyda pobl digartref. Mae angen gwirfoddolwyr, felly os chi'n digwydd bod yn rhydd ac yn gallu wneud, yna, os ydych chi plis roi eich enw i Liz, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny yn fawr. Mae hynny ar gyfer prynhawn dy Sul nesaf. Mae Castell y Mis yn mynd at waith Tom Anerys, ac yna, os dyw e'n mynd wythnos nesaf, bydd Emyr yn y Llwyn Hendi, yn y tabernacl fyna, a byddwn ni'n croesawu John Drahan i wnedigeithi gyda ni drwy'r dydd. Dyna'r coeddiadau. Newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n diolch gallu dod ata ti heno yn yr enw mwyaf mawr, yr enw mwyaf glywyd sôn. Ac o Dduw, ni yn gweddio heno yn ein profiad ni bod ni yn gallu dweud enw Iesu hyfryd yw am mai dyma enw ein prynwr ni a'n Duw. O arglwydd, ni'n gweddio wrth ni byddai'r ysbryd glân yn gwneud i ni wrth feddwl am ei enw fe i lawenhau. Ac arglwydd byddai i bob un ohono ni. Rhai o ni sydd yn gweld ei enw fe, enw mwyaf hoff yn barod, yn cael rhyw hyfrydwch newydd ffres o glywed amdano fe. Ac i rai, bydden nhw'n gallu dweud am y tro cyntaf, ie, enw Iesu, hyfryd yw. O arglwydd, mae da angen di arno ni. Ni ddim yn gallu gwneud dim o'n hunain, ac felly yn gofyn i ti drigarhau i faddau i ni bob bai yn derbyn, ac i dderbyn ni, ac i ateb yn gweddiau ni, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu Emyn, rhif 159. Canu i'r nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell
na'r byd. Mae'r ail bennill yn dweud hyn. Noddfa pechadur trist, dan bob drylliedig fryw a phwys euogrwydd llym, yn unig yw fy niw. Does enw i'w gael o dan yn ef, yn unig ond ei enw ef. A fel mae Rodri wedi cyfeirio ni weddi, fe yw yr enw mwyaf mawr erioed a glywyd sôn. Y clod y mawl a parch ar bri, fo byth i enw'n harglwydd. Nawn ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Sonios i wythnos diwetha bod ni'n mynd i gael seibiant o'r Hebreaid, llythyr at yr Hebreaid, gan bod fi'n pregethu ffwrdd wythnos nesaf ac yna fydd cyfnod y Nadolig wedi cyrraedd. Felly fi am yn ei droi heno at lyfr yr Actau. Actau penod 3, a byddwn ni'n darllen i fewn i benod 4 hefyd. Nawr, mae'r adran yma yn disgrifio ac yn cofnodi hanes a cyfnod cynnar yn yr eglwys fore'r cyfnod cynnar yna ar ôl i Iesu atgyfodi ac esgyn i'r nef. Ac mae yna rai themau yma fydd yn cysylltu gyda bore yma. Bore yma, ni'n clywed am bobl yn cael ei iachau. Heno, mae'n ffocws ni'n mynd i fod ar iachawdwriaeth, fod Duw yn gallu'n iachau ni hefyd. Ond mae'r adran yma hefyd efo cysylltiad gyda be ni wedi bod yn meddwl amdani ar Nos Sul. Yn ddiweddar, ni wedi bod yn meddwl am Moses. A Moses yn pwyntio ymlaen at yr arglwydd Iesu Grist, a ni'n mynd i glywed am hynny yn penod 3 ac adnod 22. Ond y prif reswm fi wedi dewis yr adran yma heno yw achos mae'r Nadolig yn nesau, a dros y Nadolig mae'n y gyfleuon yn mynd i fod. A fi eisiau ni mewn ffordd i ddechrau meddwl am y cyfle gwych sydd gennym ni i rannu yr efengyl gydag eraill dros yr wythnosau nesaf yma. O gyda chi fi ddarllen Actau penod 3 a dechrau yn yr adnod gyntaf. Roedd Pedr ac Ioan yn mynd i fyny i'r deml erbyn yr awr weddi, sef 3 o'r gloch y prynhawn. Ac roedd rhyw rai yn dod â dyn, oedd yn gloff o'i enedigaeth, ac yn ei osod beinydd wrth borth y deml.
yr un a elwyd y porth prydferth, i erfyn am gardod gan y rhai a fyddai'n mynd i mewn i'r deml. Pan welodd hwn Pedr ac Ioan ar fynd i mewn i'r deml, gofynnodd am gael cardod. Syllodd Pedr arno, ac Ioan yntai, a dwedodd, edrych arno. Gwyliodd yntai hwy gan ddisgwyl cael rhywbeth ganddynt. Dwedodd Pedr, arian ac air nid oes gennyf. Ond yr hyn sydd gennyf, hynny rwyf yn ei roi i ti. Yn enw Iesu Grist o Nazareth, cod a cherdda. A gyfeilodd ynddo, gerfydd ei law dde, a chododd ef. Ac ar unwaith cryfhaodd ei draed a'i fferau, neidiodd i fyny, safodd a dechreuodd gerdded. Ac aeth i mewn gyda hwy i'r deml dan gerdded a neidio a moli Duw. Gwelodd yr holl bobl ef yn cerdded ac yn moli Duw. Roeddent yn sylweddoli mai hwn oedd y dyn a fyddai'n eistedd i gardota wrth borth prydferth y deml. A llanwyd hwy a braw a syndod am yr hyn oedd wedi digwydd iddo. Tra oedd ef yn gafael yn Pedr ac Ioan, rhedodd yr holl bobl ynghyd atynt i'r fan a elwyr yn Gloester Solomon, wedi ei syfrdanu. A phan welodd Pedr hyn, fe anerchodd y bobl, chwi Israeliaid, pam rydych yn rhyfeddu at hyn? Pam rydych yn syllu fel petaim wedi peri iddo gerdded trwy ein nerth neu ein dywioldeb ni ein hunain? Duw Abraham, a Duw Isaac, a Duw Jacob, Duw ein tadau ni, sydd wedi gogoneddu ei was Iesu. Yr hwn a drafodasoch hwy a'i wadu ger bron Pilat, wedi i hwnnw benderfynu ei ryddhau. Eith'r chwi gwadasoch yr un sanctaidd a chyfiawn, a deisif fel ffafr i chwi ryddhau llofrydd. Lladdasoch awdur bywyd, ond cyfododd Duw ef oddi wrth y meirw, o hyn yr ydym ni yn dystion. Ar sail ffydd yn ei enw ef, y cyfnerthwyd y dyn yma rydych yn ei weld a'i adnabod, a'r ffydd sydd drwy Iesu, a roddodd iddo'r llwyr wellhad hwn yn eich gwydd chwi gyd. Nawr, frodyr, gwn mai gweithredu mewn anwybodaeth a wneithoch, fel eich llywodraethwyr hwythau. Ond fel hyn y cyflawnodd Duw, yr hyn a ragfynegodd drwy enau'r holl broffwydi, sef dioddefaint ei Feseia. Edif ar hewch yntau, a throwch at Dduw, mwyn dileu eich pechodau. Felly y daw oddi wrth yr arglwydd dymhorau adnewyddiad, ac yr anfona ef y Meseia a benodwyd i chwi, sef Iesu. Yr hwn y mae'n rhaid i'r nef ei dderbyn hyd amseroedd adferiad pob peth, a lefarodd Duw trwy enau ei broffwydi sanctaidd erioed. Dwedodd Moses, bydd yr arglwydd eich Duw yn codi i chwi o blith eich cyd genedl broffwyd fel fi. Arno ef yr ydych chi wrando ym mhob peth a lefara wrthych. A phob enaid na rendi ar y proffwyd hwnnw fe'i llwyr ddifodir o blith y bobl. A'r holl broffwydi o Samuel a'i olynwyr cynifer ag a lefarodd, cyhoedd asant hwythau y dyddiau hyn. Chwi yw plant y proffwydi a phlant y cyfamod a wnaeth Duw a'ch tadau pan ddywedodd wrth Abraham yn dy ddisgynyddion di y bendithyr holl dylwythau'r ddeiar. Wedi i Dduw gyfodi ei was, anfonodd ef ato chwi yn gyntaf. I'ch bendithio chwi trwy eich troi bob un oddi wrth eich drygioni.
Tra oeddent yn llyfaru wrth y bobl, daeth yr offeiriaid a phrif swyddog gwarchodlu'r deml a'r Sadwceaid ar ei gwarthaf, yn flin am ei bod hwy'n dysgu'r bobl ac yn cyhoeddi ynglyn â Iesu yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Cymerasant afael arnynt a'i rhoi mewn dalfa hyd drannoeth, oherwydd roedd hi yn hwyr eisoes. Ond daeth llawer o'r rhai oedd wedi clywed y gair yn gredinwyr, ac aeth ei nifer i gyd yn rhyw 5,000. Tranoedd bu cyfarfod o lywodraethwyr a henuriaid ac ysgrifenyddion yr Iddewon yn Jerusalem. Yr oedd Anas, yr archoffeiriad yno, a Caiaffas, ac Ioan ac Alexander, a phawb oedd o deulu archoffeiriadol. Roesant y carcharorion i sefyll ger bron a dechrau ei holi, trwy ba nerth neu drwy ba enw y gwnaethoch wy hyn. Yna, wedi ei lenwi ar ysbryd glân, dwedodd Pedr wrthynt, lywodraethwyr y bobl a henuriaid, os ydym ni heddiw yn cael ein croesholi am gymwynas i ddyn claf, a sut y mae wedi cael ei iachau, byddai'r hysbys i chwi i gyd ac i holl bobl Israel mae trwy enw Iesu Grist o Nazareth, a groesoliasoch chwi, ac a gyfododd Duw oddi wrth y meirw. Trwy ei enw ef, mae hwn yn sefyll ger eich bron yn iach. Iesu yw y maen a ddiystyrwyd gennych chwi yr adeiladwyr, ac a ddaeth yn faen y gongl. Ac nid oes yn neb arall, o ble gyd nid oes enw ef wedi ei roi i'r ddynolryw y mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Wrth weld hyder Pedr ac Ioan, a sylweddoli mae lleugwyr anysgedig oeddent. Roeddent yn rhyfeddu. Sylweddolent hefyd ei bod hwy wedi bod gyda Iesu. Ac wrth weld y dyn oedd wedi ei achau yn sefyll gyda hwy, nid oedd ganddynt ddim ateb. Ac wedi gorchymyn iddynt fynd allan o'r llys, dechreuant ymgynghori a'i gilydd, beth awn nawn a'r dynion hyn meddent. Oherwydd mae'n amlwg i bawb sy'n preswylio yn Jerusalem fod gwyrth hynod wedi digwydd trwyddynt hwy, ac ni allwn ni wadu hynny. Ond rhag teini'r peth ymhellach ymhlith y bobl, gadewch i ni ei rybuddio nad ydynt i lefaru mwyach yn yr enw hwn wrth neb o gwbl. Galwasant hwy mewn a gorchymyn, nad oeddent i siarad nad dysgu o gwbl yn enw Iesu. Ond atebodd Pedr ac Ioan hwy, a yw'n iawn yng ngolwg Duw, wrando arnoch chwi yn hytrach nag ar Dduw. Barnwch chwi, ni allwn ni dewi a sôn am y pethau yr ydym wedi ei gweld a'i clywed. Ar ôl ei rybuddio ymhellach, gollyngodd y llys hwy'n rydd, heb gael dim modd i'w cosbi, oherwydd y bobl. O blegyd roedd pawb yn gogoneddu Duw am yr hyn oedd wedi digwydd. Roedd y dyn y gwneithbwyd y wyrth iachal hon arno, dros 20 mlwydd oed. Amen. Diolch i Dduw. Amen. Yna ni weddïo fy'n gilydd. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti unwaith eto am gyfle i ddod ynghyd, y cyfle i addoli di, y cyfle i ddarllen dy air, ac i ganu ac i weddïo, y cyfle i glywed mwy amdano ti, am dy nerth di, am dy allu di, am dy gariad di, a dy drwygaredd di. Diolch bod ni wedi gallu clywed heno nawr am enw yr arglwydd Iesu Grist.
Yr enw mwyaf sy'n bod. Yr enw grymus hwnnw. Iesu o Nazareth. Iesu y Meseia, y Crist. Ni'n diolch amdano fe. A'n diolch fod, bywyd a maddeiant, fod iachawdwriaeth i'w gael yn ei enw e. Ac yn ei enw e yn unig. A dad, ni'n gweddio heno bydda enw Iesu yn cael ei ogoneddu yma yn ein plith ni fel dy bobl di. Ac arglwydd os oes unrhyw un yma heno neu unrhyw un yn ymuno dros y we yn gwrando ar y neges yma arglwydd. Ni'n gweddio bydden nhw yn dod i garu enw Iesu Grist. A rhyfeddu arno fe, ar y cwbl mae ei wedi wneud trosto ni, y cwbl nath ei wynebu, y cwbl nath ei ddiodde, am ei fod ei wedi'n caru ni. Ac am i ni gael bod gyda fe. Diolch am hyn. Arglwydd ni, yn diolch i ti am yr cyfnod sydd o'n blaenau ni arglwydd. A ni'n gofyn hyd yn oed nawr, neu di baratoi calonau pobl. Arglwydd ni'n diolch i ti. Bod ni yn clywed rhyw hanesion ar hyn o bryd o bobl yn chwilio amdano ti ac yn dygeisio di. Ni'n gweddio felly, bydde di'n defnyddio ni nawr dros yr wythnosau nesaf yma. Arglwydd, ni'n gweddio, bydde ti'n siarad trwy dy air, byw a grymus di. Ac arglwydd yn cyflwyno pobl gyda'i hangen nhw a gyda'r gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Dduw ein tad i ni'n gweddio dros ein byd ni ar y foment arglwydd. Dad, ni'n teimlo bod mewn llawer o ffyrdd mae'n bywydau ni mor braf, mor gyfforddus. A dad, ni'n teimlo dros rai fydd heno falle ddim gyda cartre, a ddim gyda diogelwch, dim bwyd, dim gres. Arglwydd, ni'n gofyn arno ti drwy garhau, os gweli di fod yn dda, i'r rhai sydd mewn angen, arglwydd. Y tlawd a'r amddifad a'r gweddw, arglwydd, y dieithrin. Arglwydd, ni'n diolch fod gen ti rhyw gonsern arbennig, arglwydd at ostiri arbennig at rai sydd yn wan ac yn ymwybodol o'i hangen a'i gwendid nhw. Dad, gweithio felly. Arglwydd ni'n gweddio dros ein llywodraeth ni, rai sydd mewn awdurdod, arglwydd yn gweddio dros llywodraethau ein byd ni, ac yn gofyn i ti i weithredu cyfiawnder, arglwydd. Bydde di yn darostwng y balch ac yn torri danedd y drygionus, arglwydd, ac yn rhwystro gorthrymder. A dad, ni'n gweddio felly'n arbennig dros y bobl di sy'n cael ei herlyd. Arglwydd, ni wedi clywed fan hyn am yr apostolion yn cael ei arrestio, ac dad, yr awdurdodau yn trial chwilio am ffordd i'w cosbi nhw a'i tawelu nhw. Dad, ni'n gwybod mae dyna yw profiad llawer o dy bobl di heno. Arglwydd, gwarchod, os gweli di fod yn dda, anfon dangylion sanctaidd, nerthad y bobl, ro ddewrder. I ni yn diolch i ti am ateb Pedr a Ioan fan hyn. Ar bwy maen nhw fod i wrando, ar ddynion neu arna ti. Ac arglwydd, ni'n gwybod mae un ateb cywir sydd i hynny. Ni'n gofyn y bydden ni fel eglwys yn profi'r un dewrder. Arglwydd, falle bod yna bobl sydd ddim eisiau clywed. A falle daw dyddiau. Falle bod nhw yn agos dyddiau lle fydd yr awdurdodau yn ceisio'n tawelu ni.
am brygethu y gwirionedd. O arglwydd, helpa ni fod yn hyderus ac yn ddewr. A hynny arglwydd, heb ofn. Mae'n gwybod beth bynnag a faw, dy fod ti gyda ni. Arglwydd, bod e werth dilyn yr arglwydd Iesu, beth bynnag a faw. Dad, helpa ni nawr felly, ni'n gofyn arna ti, i ddod yn agos ato ni. Yn y munudau nesaf yma, arglwydd, wneud i dawelu pob meddwl arall, pob ofn, ac unrhyw beth arall sydd yn tynnu'n sylw ni oddi arna ti, llenwan golwg ni, a yr arglwydd Iesu Grist. A mynd bod ni'n gofyn yn ei enw sanctaidd e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu salm efo'n gilydd. Ni wedi bod yn gyffredinol yn gweithio'n ffordd trwy'r llyfr salmau yma. Ni ganu rhif 7 efo'n gilydd heno yma. Salm 7. Fy niw yno ti, y llochesaf. Boed i ti fam ddiffyn yn lew, rhag dyfod fy holl wrthwynebwyr i'n darnio am llarpio fel llew. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu dyn gilydd. Ti
So ni'n gofyn i chi heno yma, be sydd gennych chi yw gynnig? Be sydd gennych chi yw gynnig? Tybed, siwr byddwch chi'n ateb y cwestiwn yna, be sy'n dod i'r meddwl? Falle bod chi'n meddwl yn syth yn hermau ariannol. A beth sydd 'da fi gynnig? Wel, mae 'da fi chydig bach o arian yn yn wallet, neu mhwrsi, neu hyn a hyn yn y banc. Mae gen i gartref ac adnoddau fel hynny, allai gynnig hynny. Neu falle bod chi'n meddwl yn wahanol, chi'n meddwl yn syth am eich doniau chi. Yr sgiliau sydd gennych chi, neu'r diddordebau sydd gennych chi, gwybodaeth chi wedi datblygu dros gyfnod, neu profiadau, pethau fel yna sydd gennych chi i gynnig. Falle bod yna rhywbeth hollol tu hwnt i unrhyw beth byddwn ni'n gallu meddwl am yn dod i'ch meddwl chi nawr, beth sydd gennych chi i'w gynnig. Neu falle ambell un, chi'n clywed y cwestiwn a chi'n meddwl, wel, dim lot. Beth sydd 'da fi i'w gynnig? Mewn ffordd, mae'r hanes yma, nathon ni ddarllen gyda'n gilydd, yn dechrau gyda'r cwestiwn yna, yn dydy? Mae Pedr a Ioan, maen nhw ar eu ffordd lan i'r demo, a mae yna gardotyn, a mae'n galw allan arnyn nhw, a mewn ffordd mae'n gofyn, be sydd 'da chi? Be sydd 'da chi ar fy nghyfer i? A mae Pedr yn rhoi'r ateb yna, yn dydy? Pennod 3 ac adnod 6. Arian ac aur, nid oes gennyf, ond yr hyn sydd gennyf, hynny yr wyf yn ei roi i ti yn enw Iesu Grist o Nazareth, cod a cherdda. A be mae Pedr yn dweud mewn ffordd yw hyn, sdim arian dy fi, sdim byd lot gen i gynnig, ond mae gen i rhywbeth i'w roi. Mae gen i rhywbeth allai rannu gyda ti. Y peth gorau i gyd mewn ffordd, sef yr arglwydd Iesu Grist. Dyna fi eisiau ni weld gobeithio heno yma. Mae'r arglwydd Iesu Grist yw y peth gorau. Yr arglwydd Iesu Grist yw y trysor penna, a mae e wedi cynnig ei hun, mae'n rhoi ei hun i ni. A felly heno yma, petai gennych chi bopeth arall yn y byd. Right? Pob cyfoeth. Yr adnoddau i gyd, os ych chi y person mwyaf dawnus, mwyaf clyfar, mwyaf gwybodus, ond heb Grist, does dim byd gennych chi. Chi'n dlawd. A heno, os nag oedd gennych chi unrhyw beth, os oedd popeth yn cael ei gymryd i ffwrdd oddi wrthoch chi, eich cartref, eich iechyd, eich teulu, eich meddwl, pob dim. Ond oedd gennych chi Iesu. Chi'n gyfoethog. Mae ydych chi popeth. Dyma'r hyn i angen, chi'n gweld, a dyma'r hyn mae pawb angen. A felly os ych chi'n Gristion, mae gennych chi bopeth sydd angen, a mae gennych chi'r hyn mae'r bobl o'ch cwmpas chi angen hefyd. Hwna'n fras be fi'n gobeithio ni'n mynd i weld, a fi eisiau ni weld yn arbennig trwy ganolbwyntio ar un adnod, sef pennod 4 ac adnod 12. Mae Pedr wrth bregethu yn dweud hyn, nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. O blegyd nid oes enw arall dan y nef wedi ei roi i'r ddynolryw, a mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Peth gyntaf fi eisiau ni feddwl am heno yw yr iachawdwriaeth sydd wedi ei rhoi. Yr iachawdwriaeth sydd wedi ei roi. Mae Pedr yn hyn fel rhyw fath o uchafbwynt i'w negesau i'r llywodraethwyr yn sôn am
iachawdwriaeth. Mae'n dweud fod Iesu, a Duw trwy yr arglwydd Iesu Grist yn cynnig iachawdwriaeth. Be mae hynny'n golygu? Beth yw iachawdwriaeth? Wel, nes i gyfeirio'n gynt. Yn y Gymraeg, mae'r syniad, y gair yn cyfleu'r syniad o iechyd, yn dydy. Rhywun sydd yn afiach yn cael ei iachau, rhywun sydd yn sal yn dod yn well, rhywun sydd yn anghyflawn yn dod yn gyfan. Yn Saesneg, y gair falle fwy cyffredin bydd yn cael ei ddefnyddio yw salvation. Bod yw yn achub. O dyma yw neges yr Efengil yn dyma. Dyma sydd yn cael ei gynnig i ni felly. Mae Duw eisiau'n gwneud ni'n iach. Mae Duw eisiau'n gwneud ni yn gyflawn. Mae Duw eisiau ein hachub ni. A gaethon ni flas o hynny bore yma yn dod, nathon ni glywed bore yma am wraig oedd wedi bod yn diodde am 12 mlynedd, a mae Iesu ni gwella hi. A oedd na ferch 12 mlwydd oed oedd wedi marw a mae Iesu ni codi hi yn fyw. A fan heno mae dyn ni'r gŵr yma, y gŵr cloff yma, a mae Iesu, neu nerth Iesu, yn galluogi'r dyn yma i sefyll ar ei draed a neidio a dawnsio a moli Duw. A mae'r pethau yna wrth gwrs i gyd, maen nhw'n ddigwyddiadau hanesyddol, ond maen nhw hefyd, fel welon ni bore, mae'n pwyntio ni at y gwaith dyfnach yna. Mae Iesu efo gofal a chonsyrn, nid yn unig am ein cyrff ni, ond am ein henaid ni. Mae Pedro yn sôn am hynny yn dydy, ym Mhennod 3 ac adnod 19, wrth siarad gyda'r dyrfa, mae'n annog nhw yn dydy. Edif a throwch at Dduw mwyn dileu eich pechodau. Chi'n gweld mae'r holl gwirthiau yma, yr arwyddion yma, maen nhw'n pwyntio at rhywbeth mwy. Mae'r iachau corfforol yn pwyntio at yr angen am iachau ysbrydol. Bod angen dileu ein pechodau, fod na rwystyr, fod na wal, fod na barrier rhwng ni a Duw. A'r unig ffordd i hynny gael ei ddileu, yr unig ffordd i'r berthynas yma gyda Duw i gael ei hadfer, yr unig ffordd i ni gael maddeuant yw trwy'r arglwydd Iesu Grist. A sut mae'n gwneud hynny? Wel, be mae'r adnod yn dweud yw trwy'r enw yma. Yr enw yma sydd wedi cael ei rhoi. Be mae'n golygu wrth hynny? Wel, yn y Beibl, mae enw rhywun yn cyfleu y person. Pan ni'n sôn fan hyn felly am enw Iesu, ni'n sôn am ei berson pwy yw a'r cwbl oedd yn wir amdano. A beth sy'n wir amdano fe? Wel, mae wedi cael ei rhoi yn dod. Ni'n gweld hynny, mae wedi codi sawl gwaith yn ein darlleniad. Pwy yw'r Iesu yma? Wel, Iesu, ystyr ei enw, wrth gwrs yw yr un sy'n achub ei bobl o'i pechodau. A pwy yw e? Wel, fe yw Iesu o Nazareth, ni'n clywed. Iesu, yr un na ddod Nazareth yn lle caled i fyw. Ond neb eisiau byw yn Nazareth. O pobl yn dweud, os unrhyw beth da gallu dod o Nazareth. A mae'r Iesu yma wedi dod i ganol hynny. I ganol tlodi a bryntni a tywyllwch y byd hwn. A be mae'r Iesu yma wedi wneud? Wel, mae'n codi drwy ar ôl tro yn dydy. Drychwch ym Mhennod 3 ag adnod 14 ac 15. Mae Pedr yn dweud bod y bobl wedi gwadu yr un sanctaidd a gofyn i gael ryddhau llofrydd. Hynny yw, Barabas yn cael ei ryddhau yn lle Iesu. Lladdasoch awdur bywyd. Ac yna mae'n dweud yn adnod 18. Mae'n sôn am dioddefaint Meseia Duw oedd wedi ei ragfynegu trwy'r proffwydi. Ac yna, yn y bregaeth nesaf ym Mhennod 4 adnod 10,
Mae'n dweud mae Iesu Grist o Nazareth a groeshoeliasoch wi. Ac yn adnod 11, fe yw y maen a ddiystyrwyd ac a ddaeth yn faen y gongl. A mae'n y fwy gallu dweud wrth gwrs, ond chi jyst yn cymryd y pethau na ti gilydd, a pwy yw Iesu, a beth yw ei enw e? Wel, fe yw y Mesaia nath gael ei wrthod a dioddau, cael ei wadu gan ei bobl ei hun, marw yn lle llofrydd, cael ei groeshoelio, cael ei felltithio, cael ei wawdio. A'r cwbl yn ein lle ni. Dyma'r iachawdwriaeth sydd wedi ei rhoi. Dyma'r ffordd mae Duw wedi ei drefnu, i achub. Mae rai ohono ni wedi dechrau wneud restr nadolig. Chi wedi dechrau wneud restr nadolig, restr Sion Corn? Be chi eisiau neu be chi'n gobeithio, beth yw'r pethau chi'n meddwl sydd angen arnoch chi? Mae Pedr yn gweud yn ei ras fod Duw di roi yr un oedd angen arno ni, cyn bod ni'n sylweddoli hynny. Hynny yw, ni ddim yn gwybod beth oedd angen arno ni, ond mae Duw wedi roi un ni, ac mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud yr hyn o'n ni methu ei wneud. Mae di byw y bywyd o efuddod perffaith yna. Mae di talu'r pris yn ein lle ni. Ni'n canu lot o emynau di ni am enw Iesu. Mae enw Iesu Grist i mi mor fwy na llais o'r nef. Hynny yw enw, gwerthfawr Iesu. A dyma pam. Achos yn ei enw mae hwnna fel petai'n crynhoi y ffaith fod e wedi cael ei roi i ni. Mae Duw wedi roi ei hun i ni ymherson Iesu. Nawr, os yw hynny'n wir, mae hwnna'n dod â ni at ail y bwynt, sef mae'r iachawdwriaeth yma yn un sydd i'w dderbyn. Iawn, mae Duw wedi roi yr iachawdwriaeth, mae wedi darparu, mae wedi trefnu ffordd, ond felly mae'n rhaid i ni ei dderbyn e. Gyda chi fi ddarllen adnod 12 eto. Nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, o blegyd nid oes enw arall dan y nef wedi ei roi i'r ddynolryw, a mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Rhaid i ni gael ein hachub drwy'r enw yma. Mae'n rhaid i ni roi ein ffydd ni yn yr enw yma. Mae'n rhaid i ni gredu mwyn derbyn yr hyn mae'r arglwydd Iesu yn ei gynnig. Nawr gai ofyn, ydych chi wedi credu? Ydych chi wedi gweld mae dyma sydd ei angen arnoch chi, arno fi? Okay? Ni'n mynd i ddod at bobl eraill mewn moment, ond peidiwch meddwl amdanyn nhw. Peidiwch meddwl, mae fe angen cael ei achub, mae hi angen cael ei achau. Beth amdana fi? Beth am fy nghalon i? Os chi ddim wedi credu eto, grandewch ar be mae Pedr yn dweud, grandewch ar be mae Crist yn dweud wrthoch chi trwy Pedr. Nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. O blegyd, nid oes enw arall dan y nef wedi ei roi i'r ddynolryw. Mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Ac wrth gwrs, nid dim ond ni sydd angen credu hyn, ond unrhyw un sydd yn mynd i gael ei hachub. Yr pwynt mae Pedr yn gwneud fan hyn yw mae dim ond un ffordd sydd, yn dyfa. Yr unig ffordd i fod yn iawn gyda Duw yw trwy ffydd yng Nghrist. Mae'r Beibl yn llawn o bobl gyda problemau. Ni wedi clywed am sawl un ohonyn nhw heddi ond o, a tys yn ni'n darllen trwy'r Beibl, gallwn ni ddod ar draws gymaint o bobl am ydyn nhw eu problemau nhw, eu beichiau nhw.
A mi'n siŵr os o'n i'n gofyn i bob un ohono ni yma heno, be sy'n gwynebu chi ar fo? Newch restr bach i chi. Beth yw'r 10 problem? Okay, just cyfyngu 10. Gallwch chi wneud restr hynach fi'n gwybod, ond just beth yw'r pethau mawr sydd yn anodd yn eich bywyd chi ar hyn o bryd, a byddwn ni gyd yn gallu creu ein restrau bach ni. Ond yr un peth ddylse fod ar dop restr pawb. Achos yr un peth sydd ar dop restr pawb mewn gwirionedd, ni angen cael ein achub. Ni angen iachawdwriaeth. Mae pawb, pob un sydd yn cael ei hachub yn yr un ffordd, sef trwy yr arglwydd Iesu Grist. Does na ddim opsiwn arall. Mae Iesu Grist yn unigryw. Allwch chi ffindo pobl eraill gyda'r enw Iesu, ond does neb fel hwn. Does na neb sydd yn dduw ddyn. Does na neb sydd wedi gwrthod pob temtasiwn i'r diwedd. Does na neb sydd wedi caru fel hwn. Does na neb sydd wedi dewis roi ei bywyd lawr fel hwn. Does na neb sydd wedi yn ei gorff ei hun cymryd cosb ei bobl fel gwnaeth hwn. A mae'n cynnig i bawb, chi'n gweld, i unrhyw un sydd yn credu. Mae rhywbeth hyfryd yn oes, gwrandewch eto, na ddim darllen trwy'r cwbl eto, ond pan mae Pedr yn pregethu gyntaf i'r dorf yn y deml, be mae'n dweud wrthyn nhw? Pennod 3, adnod 14, mae'n dweud chwi yw rai sydd wedi gwadu'r un sanctaidd, chwi nath lladd awdur bywyd, ond wedyn mae'n mynd mlaen i ddweud credwch chwi ynddo fe. Chi'n gyfrifol am lladd Iesu, ond nath Iesu farw drosto chi. A mae'n dweud yr un peth wedyn wrth gwrs wrth yr arweinwyr yn dydy. Mae'n dweud wrthyn nhw, byddai'r hysbys i chwi, pennod 4 adnod 10. Chi sydd wedi croeshoelio fe. Chi sydd wedi diastyru a gwrthod yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae iachawdwriaeth ar gael i chi yn ei enw Mae faddeuant ar gael i chi heno. Os oedd ffordd arall i'r ddynoliaeth i gael ei hachub, bydd y Duw wedi meddwl amdano fe. Os oedd yna ffordd i Grist beidio gorfod diodde, byddai'r tad wedi darparu hynny. Byddai'r mab ddim wedi gorfod dewis gwynebu hynny, ond mae'n gwneud hynny achos dyma'r unig ffordd. Nawr, pan ni wedi deall hynny, mae hwnna'n newid pethau yn dydi. Mae'n newid y ffordd ni'n gweld ein gilydd. Y ffordd ni'n gweld eraill. Os ni'n dod i sylweddoli, mae'r cwbl trwy ras yn dydi. Os i ni dim ond yn gallu cael ein achub trwy roi'n ffydd ni yng ngwaith gorffenedig Iesu, mae'r cwbl trwy ras. Sa'n well na neb arall. Ydy'r person yna ddim yn waith na fi. Mae pob Cristion yn bechadur. Chi'n bechaduriaid, chi'n gwybod na? A fe hefyd. Mae'r person mas fyna sydd ar goll yn eu pechod nhw ar hyn o bryd. Mae nhw yn gallu derbyn hyn. Maen nhw'n gallu cael ei achub yn union yr un ffordd â chi a fi. A felly mae eisiau ni fod yn ofalus o'n gilydd yn does. Mae eisiau ni fod yn amyneddgar. Mae eisiau ni beidio bychanu'n gilydd. Fel eglwys, fel Cristnogion. Yr eglwys yw priodferch Crist. Yr un mae wedi prynu a'i werthfawr waed, yr un mae wedi marw mwyn ei puro a'i glanhau, a felly rydyn ni garu'n gilydd. A
wrth edrych ar y byd o'n cwmpas ni, i edrych mewn ffordd tosturiol, tregarog. Mae hynny'n dod yn un pwynt ola ni heno. Mae'r iachawdwriaeth yma felly yn iachawdwriaeth sydd i'w rhannu. Mae wedi cael ei roi gan Dduw, a gobeithio heno bod pob un ohono ni wedi ei dderbyn e. Felly mae'n iachawdwriaeth sydd i'w rhannu. Adnod 12 eto, nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. O ble gyd nid oes neb wedi ei roi i'r ddynolryw, mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Os mae dyma sydd wedi cael ei roi ni, ac os mae dyma'r unig ffordd, os oes rhaid i chi gredu yn Iesu er mwyn cael eich achub o'ch pechod, os oes rhaid i berson clywed a chredu yn Iesu er mwyn dianc rhag uffern, mae'n rhaid i ni rannu yn does. Mae'n rhaid i ni, allwn ni peidio cadw'n dawel am hyn. Ni'n gweld rhywbeth o hynny, yndyn ni, ar ddiwedd yr hanes, mae'r awdurdod yn dweud wrth y disgyblion, reit, stopiwch siarad am Iesu. Stopiwch dweud am ei atgyfodiad. Stopiwch cynnig gobaith i'r bobl yma. Mae Pedr a Ioan yn gweud, ni methu. Ni methu gwrando arnoch chi. Ni methu stopio. Ni angen ifuddhau Dduw. Mae Duw wedi'n galw ni i hyn. Mae Duw wedi'n hanfon ni i wneud hyn. Mae Duw yn ein cymell ni i rannu ac i roi gobaith i'r bobl o'n cwmpas ni. Sut allwn ni stopio? Mae yna bobl ar goll. Mae yna bobl, fel clywon ni bore yma, sydd yn desperate ac yn anobeithiol. A mae gennym ni yr hyn sydd ei angen arnyn nhw. Be sydd ydych chi heno? Mae ydych chi newyddion da. Be sydd gennych chi heno? Mae gennych chi iachawdwriaeth i'w gynnig. A fe ddylswn ni felly fod ar frys, efo urgency. O'n i'n meddwl am Jairus bore yma yn dod ni a oedd eisiau cael Iesu at ei ferch mor gloi ag oedd e'n gallu yn doedd. Oedd e'n tybio bod angen cyrraedd yna cyn bod hi'n marw. A dylse fod yr un urgency gyda ni. Cyrraedd pobl mewn pryd. Cyrraedd pobl tra bod cyfle, tra bod hi yn heddiw. Cyn bo hir, meddwl am Nadolig eto, bydd yna countdown yn dechrau, yn bydd. Nid countdown tan Nadolig, ond countdown faint o ddyddiau siopa ar-lein sydd ar ôl. Os chi eisiau bod yn sicr bod y peth yn mynd i gyrraedd mewn pryd er mwyn roi e i rywun, dyma'r dyddiad chi angen archebu'r peth yna ar-lein. Ar ôl hynny bydd e'n rhy hwyr. Mae yna reidrwydd arno ni. Cyn bod e'n rhy hwyr. Mae yna gyfle gyda ni. Dros y Nadolig nawr, mae yna gyfle arbennig yn does i rannu gyda pobl anghennus beth sydd wir angen arnyn nhw. Nawr falle bydd nhw ddim yn sylweddoli beth sydd angen arnyn nhw. Falle bydd ei restr nhw o broblemau yn sôn am bob math o bethau gwahanol, ond i ni efo'r fraint o geisio dangos iddyn nhw, dyma sydd ei angen a mae ar gael i ti. A fi'n ymwybodol, falle i rai ohono ni heno, pan mi'n sôn am hyn, fod e'n swnio'n scary. Peidiwch camddeall, okay? Fi ddim yn golygu bod angen i ni fel Pedr a Ioan i gyd i sefyll lan yn gyhoeddus a phregethu neu cyhoeddi'r peth mewn man agored. Okay? Mae Duw yn galw rai i'r math yma o weinidogaeth, ond mae'n donio ni i gyd mewn ffyrdd gwahanol.
Yn yw dawn ysbrydol sydd fan hyn, ond dyfa ni'n clywed fod Pedr yn cael ei lenwi ar ysbryd glân, ac a gweud y gwir, mae'r bobl yn rhyfeddu, adnod 13, yn sylweddoli mae lleugwyr anysgedig oeddent, ond sylweddoli hefyd eu bod nhw wedi bod gyda Iesu. Mae hwnna'n galonddyn, nag yw e? Yn yw nid addysg Pedr a Ioan sy'n bwysig, ond nerth Duw yn gweithio ynddyn nhw a'r ffaith bod nhw wedi bod gyda Iesu. A mae hynny ar gael i'r Cristion, pob un ohono ni. A felly, fi ddim yn annog ni nawr i gyd i fynd i sefyll ar gornel stryd, ond be fi yn annog yw hyn bod pob un ohono ni yn bachu ar y cyfleon i siarad, i sgwrsio'n, i gosipan. Gosipan ar y fengil. Yn rwydd iawn i gosipan am rai pethau, yn dydy, mae yna bethau chi'n awyddus i siarad amdano nhw, mae dyn ni rhywbeth fan hyn sy'n werth siarad amdano fe. Pan ni'n darllen ymlaen yn Actau, ni'n cyrraedd pennod 8, mae'r eglwys yn cael ei gwasgaru oherwydd erledigaeth, a ni'n clywed fanna fod y credinwyr i gyd yn rhywbeth o sgwrsio ar y fengil. Pan o'n nhw'n cwrdd â phobl, pan o'n nhw'n yn siarad â nhw, rhan naturiol o'i sgwrs nhw oedd enw Iesu Grist. Iachawdwriaeth Iesu Grist. Dyma cyfrifoldeb y mwyafrif ohono ni. Just sgwrsio, yn naturiol efo pobl. Os yw hwn yn wir ac yn rhan o'ch bywyd chi, fe ddylsyn ni allu sôn amdano fe. A ddim just siarad, gofyn cwestiynau, holi pobl, dangos diddordeb a dangos diddordeb go iawn yn ei bywyd nhw, a gofyn mwy, a wedyn falle bydd nhw'n gofyn rhywbeth i chi. A cyfle i rannu wedyn, wel, beth wyt ti'n neud dros y Nadolig? Beth wyt ti'n neud dros y Sul? Byddwch chi'n hoffi un o'r rhain? Byddwch chi'n hoffi dod i un o'r cyfarfodydd yma? Dyw e ddim mor sgeri a falle ni'n meddwl mae o weithiau. Mae gennym ni rhywbeth i'w roi. Okay? Be sy'n dychu heno i'w gynnig? Wel, mae pob math o bethau gan bob un ohono ni. Okay? Please peidiwch meddwl bod dim byd dychu i'w gynnig. Ond mae gennym ni gyd hyn. Mae gennym ni neges. Neges sydd yn mynd i wneud gwahaniaeth tragwyddol y mywydau pobl. A felly, be bynnag i chi'n roi dros y Nadolig yma, gadewch i ni rannu hyn. Gogoniant yw enw e. Amen. Amen. Gan i weddio. Arglwydd i ni yn diolch i ti am enw Iesu. Ac yn diolch eto am popeth sydd ynghlwm â'i enw gwerthfawr, hyfryd a grymus e. Ac arglwydd ni yn gofyn heno nawr y bydde pob un ohono ni yn dod i sylweddoli maint y gariad i a beth sydd wedi roi i ni a wedi wneud drosto ni. Helpa ni gredu, helpa ni i ymddiried yng Nghrist. Ac arglwydd, a wneud i trwy'r efengil newid y ffordd i ni'n gweld ein gilydd, ni'n gweld y bobl o'n cwmpas ni. Ac arglwydd, a wneud i roi rhyw hyder i ni. Wneud i roi dy ysbryd glân di i ni. Gad i ni dy garydd i cymaint a dy nabod i cystal. Fel bod hi yn beth naturiol ar rhwydd i ni sôn amdano ti gyda'r bobl o'n cwmpas ni. Helpa ni arglwydd yn hyn i gyd. Da'r clyw ein gweddi. Mwyn dy enw mawr di dy hun. Amen. Amen. Ganon ni o Grymaw 2. Rhif 128. Mae enw Iesu Grist i mi mor fwy na llais o'r nef.
Mae'n gwneud i'm hennau roddi llam ei hyfryd enw ef o enw'r Iesu hyfryd yw, enw fy mhrynwr i am Duw. Enw sy'n gwneud i'm lawenhau yw hyfryd enw Crist. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon a hyd byth. Amen.